Lishonile Maswati lamahle ngaya lesibili, lishonile nine benkosi lenhle. Yemukelani nathi tindzaba tinsimbi yesikhombisa, utetfulelwa umsakato wakho wetitfombe lohamba phambili Swatini TV, sibuko samaSwati. Lameli bito ngisane boy wancwana ngihambe ngedwa nginazama wakanzimanze. Asingene kito ke tindzaba Maswati lamahle nathi lethamba phambili kulolu suku lalomuhla. Umhlonishwa Ndvunankhulu Cleopas Dlamini sewungenele umcimbi wekufungiswa ngalokusemthethweni kwamengameli lomusha welive leZambia Hakainde Hichilema kanye nelisekela lakhe Mutalo Nalumango. Live leSwatini nalamanye emave esifundza sakaSADC liyachubeka nekubamba imihlangano ngetindlela tebuchwephesha kubuka bumcoka nemitselela lengahle ite netitifiketi letikhomba kujovelwa umkhuhlane i-COVID-19, ikakhulukati leto zitfolakala kubongcondvomshini pheceleti ema-digital certificates. Kanti-ke Sikhumbuzo Shongo longumsolwa ecaleni lekudubula abantu lababili labafaka ekhatsi umkakhe Jabulile Nkonyane uvusele inkantolo yamantji wakaManzini ngalesibili. Tindzaba. Umhlonishwa Ndvunankhulu Cleopas Dlamini sewungenele umcimbi wekufungiswa lokusemthethweni kwamengameli lomusha welive leZambia Hakainde Hichilema kanye nelisekela lakhe Mutalo Nalumango. Kulo mcimbi-ke lobobanjelwe enkundleni yetemidlalo i-National Heroes Stadium, Ndvunankhulu kabamelele Ingwenyama Silo semhlaba inkosi Mswati wesithathu. Ngekuhambisana na-Article 46 wemtsetfosisekelo welive leZambia, mhla tili-12 kulesetulu sive saseZambia sangenela lukhetfo lwekukhetsa mengameli, emalunga ephalamende kanye nalabatawuhola emadolobha alelive. Kulandzela-ke imiphumela yalo lolu khetfo, live leZambia lomuhla libambe umcimbi wekufungisa mengameli Hakainde Hichilema kanye nelisekela lakhe Mutalo Nalumango. Lo mcimbi ungenelwe ngundvunankhulu Cleopas Dlamini lebekatsamelele silo semhlaba ingwenyama inkosi Mswati wesithathu, kantsi-ke ubanjelwe enkundleni yetemidlalo lehlonipha emaqhawe elive laseZambia. Labanye lebebakhona bebafaka ekhatsi baholi labafaka ekhatsi mengameli Cyril Ramaphosa welive leNingizimu Afrika, sihlalo we-African Union lophindze abe ngumengameli welive le-DRC Felix Tshisekedi kanye nesihlalo wa-SADC Dr Lazarus Chakwera kulabanye bakholi lebebakhona. Bekakhona-ke namengameli lophuma-ke ehhovisi Edgar Lungu. Mengameli Hichilema ufungiswe ngulosabambe kuba lijaji lelikhulu kulelive Michael Musonda. Lijaji lelikhulu liphindze lafungisa lisekela lakhe mengameli Hichilema Mutalo Nalumango. Nakacedza kufunga mengameli Hichilema, mengameli lophuma-ke ehhovisi Edgar Lungu wendlulisele umtsetfosisekelo walelive kumengameli lomusha lekuliphawu lekumniketa umbuso. Ngemuva kwekutsi mengameli Hichilema ahlole umbutfo wetekuvikela, ubeseke wetfula inkulumo yakhe. Ucale ngekucela sive saseZambia kutsi sihloniphe emachawe aseZambia lesekalala lafe ekhasi lo lebekadze ngumengameli walelive Kenneth Kaunda kanye nalabo labashiye emhlabeni ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19. Uchubeke wabonga sive saseZambia ngekubetsemba kutsi batawuletsa tinguquko letitawutfutfukisa lelive kanye nesive sonke saseZambia. Mengameli Hichilema unikete sive saseZambia litsemba kutsi kukhanya kanye nenhlalakahle kutawubuya eZambia. Watsi emalanga ebuhlungu, kuswelakala kwemsebenti netekuntengantenga kwemnotfo sekendlulile. Mengameli Hichilema nahulumende wakhe batawuba ehhovisi iminyaka lemine. Mengameli Hichilema sengumengameli wesikhombisa kusukela live leZambia latfola inkhululeko. Etindzabeni teSwatini TV nginguLington Kule. NgiseLusaka eZambia. Hulumende weShayina sihlenge seTaiwan ngenhlangano i-Taiwan ICDF sewufundziseke bomake labenta imisebenti yetandla labe batinde satellite ezulwini lasebase Trade Hub kaManzini kutsi tindlela tini labangatisebentisa kutsengisa imikhicito wabo, ikakhulukati kunasikhatsi lapho khona umkhuhlane i-COVID-19 uvaleke emathuba ebhizinisi. Lo msebenti-ke ubanjelwe eBethel Court ezulwini. Ngekubuka bulukhuni lababhekene nabo bosomabhizinisi labenta imisebenti yetandla ngenxa yemathuba ebhizinisi lavalwe ngumkhuhlane we-COVID-19 naletinye-ke tinkinga letikhona, i-Taiwan ICDF ibe nemhlangano sikolo wekufundzisa bosomabhizinisi ngetindlela labangatisebentisa kutsengisa imikhicito yabo, lokufaka ekhatsi kusebentisa tindlela tekutsengisa ngabongqondvomshina i-online. Zodwa Vilakati welitiko letemabhizinisi lebekakhona kulo mhlangano sikolwa utsi bayawutfokotela lo msebenti wekwandzisa noma-ke wekufundzisa. kufundzisa labosomabhizinisi babancwadzise ngelwati lolufanele. Nyalo-ke lesikubukile silitiko letemabhizinisi lihlangothi lwemsebenzi wetandla nokokuthi sale sebafundzisa letindlela tebuchwepheshe ekuthenini bakhone kuthengisa le misebenzi yabo yetandla, kusebenzisa wona ama-cellphone ekuthenini bathengise. Kutaba yintfo lenhle kakhulu because le misebenzi yabo itawukhona kubonwa bathengi noma i-public ngekhathi eveni lakaNgwane nangaphandle nasisebenzisa letebuchwepheshe. Phindile Mamba bekamenywe kutsi afundzise kabanti kutsi banganaki umkhicito munye, banake kutsi imakethe ifuna yini, bente lokunengi. Kutsi kufuneka ungaphiki nje kwenta tikhwama nongumake nje sewuthole lithuba nje wenta tikhwama kuphela, kufuna uphindze ucabange lokunye, ungagcini ngalokwenta sikhwama, lo mkhicito ungede uye ngekungeta utokhona lokuthi nangabe sowuthengisa, ngoba kusibo bonke labatawufuna tikhwama, kufuna uzame indlela nje lotokhona ukuthi uzame kubamba onke ama-customer nangingabekisa nalokuthi lo mkhicito kufuna ubuke lonke luhlobo lwebantfu ngekuhlukana kwabo. Susan Mzileni lobekafundza utsi letifundvo tibe lusito ngoba vele imakethe bese yimfimfa ikakhulukati kulamalanga. Ezisinetincingo nyalo singakhona ukuphosta maybe ka-Facebook, maybe ka-WhatsApp, ngiwathole ama-customer ami kanjalo, sicommunicate kanjalo. Ezi i-COVID isasilimete kangaka, siyatikhalela nathi simaSwati kwekuthi isilimete i-COVID kakhulu. Umgomo-ke wabo beShayina sihlenga seTaiwan kutsi kuthuthukiswe kufundziswe bomake ngetemabhizinisi nekutsi bakhangise imisebenti yabo, nekutsi-ke baseTaiwan bafundzise labomake ngebhizinisi bete nakuleli. Hulumende weShayina sihlenga seTaiwan usinini lesikhulu selive lemaSwati uyawasita kulokunengi. Etindzabeni ngingugiyane Msibi ngiseBethel Court eZulwini. Live leSwatini nalamanye emave esifundza sakaSADC liyachubeka nekubamba imihlangano ngetindlela tebuchwephesha kubuka bumcoka nemitselela lengahle-ke ite netitifiketi letikhomba kujovelwa umkhuhlane i-COVID-19, ikakhulukati leto letitfolakala kubongcondvomshini pheceleti ema-digital certificates. Lokho kuvetwe ngumcondzisi wetempilo Dr. Vusi Magagula. Mhla 6 kulenyanga lesetulu, inhlangano kamhlaba yetempilo i-World Health Organization yakhipha imigomo lekumele ilandzelwe ngemave etindzabeni tetitifiketi letikhomba kujovela umkhuhlane i-COVID-19, i-Guidance on Digital Documentation of COVID-19 Certificates. Umcondzisi wetempilo Dr. Vusi Magagula utsi letitifiketi leti timcoka ikakhulukati ngoba lamanye emave awusangeni ngaphandle kwaso. Utsi live laseSwatini nalamanye emave esifundza sakaSADC bachubeka nekubamba imihlangano kubukisisa imitselela yaleti ikakhulukati leto letitfolakala kubongcondvomshina pheceleti digital certificates. Ngoba uma ungajova bese kufuna sesifuna produce proof yokuthi ujovile, ukade awunayo, then songakhanza sekuyaphindelelela. Lengakusho lokuthi singemave eSADC sisakhulumisana nje kakhulu ngasesembili, asiku-encourage kangako lokho ngoba sikubona ukuthi kungase ku-create i-barrier bese kuthi uthi uyeta uwesive lesesithi live uqaqiliyana lokuthi ungene. Sisakubuka, ngisho njalo nje sisabuka ukuthi i-trade yomhlaba ibheka ngakuphi, but-ke kubalulekile lokhu kube nale proof phela yokuthi ujovile umuntu so that utokhona ukuthola onke nama-benefit. Kwekugcina lokuthi vele asi-encourage abantu ukuthi abajove, siyabuhlungu leso sinalabanye lebangasawufuni lo mjovo, kanti masole sewukhalela kangaka. So nale sewukhona sengiba sekunalabanye lesebathi lokhu sebathi lo sekunale hesitance lebe isole ichubeka. Umjovo asujoveni bekunenge is one of the ways kuphela esingafitakala ngayo um sihlanganiseke nalamanye ama-non-pharmaceutical initiatives lafaka ekhathi-ke kugcoka imaski, kuchekelana nasiteli kwakodwa leti-crowded nako konke lokho njengoba sikwapi. Kule migomo yalenhlangano iyaveta kutsi emave kumele ahlolisise tonke tingoni asasebenta tindzaba tato letitifiketi njengoba kufika kwato kutawukuta nemitsela leminyenti kakhulukati kutenhlalakahle yebantfu. Kanti lapha eveni labagomele lomkhuhlane uhulumende uyaveta kutsi titifiketi tabo bangatitfola ku eswatinihealth.org_CERT. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza ngiseMbabane. Utawutsatsa tinyanga letintsatfu kuphela umsebenti wekwakhiwa kwemanti endzaweni yaseMaphalaleni eMabeleni. Kazange kusho kwelunga lephalamende lalenkundla Mabulala Maseko utsi-ke lo msebenti wemanti utawubita-ke tigidzi letine temalangeni 4 million emalangeni. Maseko-ke bekakhuluma nakwetfulwa inkampani letawuchuba lo msebenti. Inkampani i-Ultra Civil seyiniketwe umsebenti wekwakhiwa kwemsebenti wemanti endzaweni yaseMabeleni eMaphalaleni. Le nkampani iniketwe kutsi yephethe lo msebenti ngetinyanga letintsatfu nje kuphela. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseMaphalaleni Mabulala Maseko litsi lo msebenti utawuzuza bantfu labangetulu kwa-800. Angibonge lesive seMaphalaleni lesingalali lesahlala sifuna intfutfuko. Kulamalanga sigijimisa tindzaba temanti, kwatise ukuthi gezi icishe into lesebayihlanganisile. Sinebaka World Vision abambisene nenkundla siyofaka emanti esigodzini saseMabeleni lapho khona kutawubenefita imiti lecishe yongena ku-100. Nawuthi uya times out on average uthi 100 times 8 abantu labavama bakhona ekhaya, uyabona ukuthi kutawubenefita abantu labaya kubo 800. Sithi ke lokho ke kusibusiso endzaweni yaseMaphalaleni, kwatise ukuthi vele umhlaba ubheke khona ukuthi abantu abanathe emanti ahlobile. Sithi nje siyakujabulela kakhulu lokubambisana netinhlangano njengabo World Vision. Yebo ke asangabi ngilenele lamanti eMaphalaleni, kepha ke sidabe sichubeka sicela lala lethwa World Vision lamhla angetulu kwa 4 million. Lokwakhiwa kwalomsebenzi wemanti kuhambisana nemgomo wentfutfuko yakamhlaba lekhonsako wesitfupha lokhutsata kutsi bantfu batfole emanti lahlobile kungakhathaliseki kutsi basemakhaya noma emadolobheni. Tindzabeni Bika Sonto Mlangeni, eMbabane. Sikhumbuzo Shongolo ngumsolwa ecaleni lekudubula abantu lababili abafaka ekhatsi umkakhe Ejabulile Nkonyane uvusele inkantolo yamantshi bakaManzini ngalesibili. Shongolo uvele embi kwamantshi Philisiwe Simelane, kantsi-ke nakavela tihlobo takhe letifaka ekhatsi bodzadze wakhe kanye nababo wakhe Bishop Neshongwe bebakhona-ke kutomesekela. Umfundisi Sikhumbuzo Shongwe lobhekene nemacala lamabili ekwetama kubulala uvusele inkantolo yamantshi ngalesibili. Shongwe usolakala kutsi utame kubulala umkakhe Ejabulile Nkonyane ngekumdubula emtimbeni emahlandla lasihlanu ngenhloso yekulimata. Licala lesibili Shongwe labhekene nalo kusolakala kutsi udubule Thabiso Mlahleki emkhonweni ngesibhamu ngenhloso yekulimata. Shongwe uvele embi kwamantshi Philisiwe Simelane lotsite Shongwe utawugcina esitokisini kute kube ngumhlalo lunye enyangeni yeNyoni kulosetulu. Shongwe nakavele enkantolo tihlobo takhe nebangani bakhe bebakhona kutewumsingatha enkantolo yamantshi kaManzini. Uyise wakhe uMbishop Nesh Shongwe, dzadze wakhe Nonkululeko Shongwe kanye nababe lomncane wemkakhe Thembinkosi Nkonyane nalabanye bebakadze bakhona. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni, kaManzini. Umluleki wetengcondo endweni yamanzi Mdlalose utsi bobabe nabomake labasebudlelwaneni loba nase bakhona-ke noma-ke babona tinkhomba letitsite letinga behli kahle emshadweni noma-ke ebudlelwaneni kufanele-ke bathole lusito lokwelulekwa ngengcondo kute-ke kutokunciphisa tigameko tekuhlukubeteka letingabese-ke tiholela ekuthenini bantfu balimatane noma-ke babulalane. Mdlalose-ke bekakhuluma nakachaza kutsi-ke kubonakala ngani ebudlelwane losebuyingoti. Ngemuva kwemibiko lechubeka nekuvela ihlukubetana kwebantfu labatsandzanako nobe labashadile, umluleki wengcondvo Ndoni Yamanzi Mdlalose utsi kunetinkhomba letitsite letibonakalako bantfu lekufanele batinake. Ndoni Yamanzi uvete netinyatselo bantfu labangatitsatsa nangabe bafuna kuphuma ebudlelwaneni lobuyingoti. Nabe soyesaba, akafuni uyobona ifamily yakho, akafuni uyovakashela abangani. He is manipulating your brain so that kube bede bantfu langaphandle labatawukhona ukuxwayisa ukuthi hey wena ubonini ukuthi kwentekani. So these are the small red flags lekufuneka ukuthi wabuke, and nasewabona ukuthi hayi ngathi akuhambi kahle la, and lo muntu wakho understand ukuthi ngumuntu lo kanjani. Even if soyabona ukuthi I want to get out of this relationship, I want to get out of this marriage, don't tell loyo muntu loyo at that time, because utakuplanela vele. He will go or she will go and find ways. Yekuthi akumanipulate again to stay in the marriage. A lot of the times nabasi abuse abantu, they make us believe it's our fault. Noma ngishaya babe, utothi nguwe mani nawe ndo. So yabona ke ukuthi hayi, akuhambi kahle. This marriage is not good for me. You first have to accept it wena psychologically yourself without anyone's input. Funa ukuthi utivumele. It's a long process, it's a difficult process, but you have to know ukuthi la I'm in a loveless marriage. Umchumanisi wesive nenhlangano yengungu yemathemba Swaka Sakhile Dlamini losithumelele umlayeto uthi lenhlangano iyabasita abantu labahlukubetekile ngekubaluleka kubasekela nabaya enkantolo nalabadzinga lusito lwekumelelwa enkantolo, kululeka bamfana kanye nekulandzelela indzaba lephatselene nekuhlukubeteka. Sive ke lesifuna lolusito lolunjengalolu noma sifuna kubika kuhlukubeteka singashayela inombolo yamahala lethi 951. Etindzabeni kubika Sondo Mlangeni eMbabane. Asabambe kuba ngumphathi wetemfundo esifundeni saseLibonjeni Richard Dlamini uthi ikhona imidamo lese yentiwe kuqinisa kuphepha etikolweni kulandzela ukuthi kushiswe itikolo letimbili kulesifundza kulamalanga lengcile. Dlamini ke ukhulume lokhu ngesikhathi akhulumisana nabetindzaba talomsakato emahhovisini esifundza eSiteki. Sewubonakala wanza umoya wekushisa tikolwa eveni. Esifundzeni saseLibonjeni evikini leliphelile kushiswe isikolwa sasemahlabaneni kanye nesikolwa saseMbombotha. Sikhulumisana nalosabambe kuba ngumphathi wetemfundvo eLibonjeni Richard Dlamini uthi sebakhulumisene nabothishelanhloko bacela ukuthi kukhuliswe lizinga lekuphepha etikolweni, lokufaka ekhatsi ukuthi kungetwe bantfu labagadza tikolwa. Sikhulumile nabothishela labakhulu ukuthi siyacela mane kuqiniswe tekuphepha vele esikolweni. Nangabe bena security munye, bangetwe temporarily labo noma bababili babathathu, depending on le size yalesikole ukuthi sikhulu kangakanani. So we are doing that, and lokunye lesikwendile vele nje sihlala sikwenda, sikhulume nemaphoyisa, bayasisita ke. Sivile ukuthi kuletinye itikole bayafika nje bebusuku bente lawo ma spot checks and baphindze bajike, ikakhulu nathi la dolobheni khona vele bayabonakala, ba visible kakhulu, but nale makhaya bayazama kufika khona. So kukhona lokwendekako, iyabakhulumisa, siyabukiswana ukuthi indlela yini lengiyo lengasita ukuthi letikole tethu tigcine tiphephile, tingalimali tisiphelele kulesimo lesikhona nyalo. Dlamini uthi basetawuya nasemmangweni kuyocela immango ibabambise kugcina tikolwa tiphephile. Etindzabeni kubika Thembelihle Maguchwa, Tfombe Ngithemba Shabangu yeSiteki. Dokotela wengcondo lombuso mthetho ukhutsata tikolo nelitiko letemfundvo ukuthi batholeleke bafundzi kwelulekwa ngengcondo, bakhulunyiswe ngoba sebahlala baseluvalweni ngekuya-ke esikolweni nekwesatshiswa lokukhona kulamalanga, kanjalo-ke nekuhlala ekhaya bangafundzi ngenxa yekubethwa komkhuhlane i-COVID-19 lokubathikabetile engcondweni noma-ke etingcondweni tabo naseluhlelweni lwabo lokufundza. Kulamalanga abafundzi sebahlala baseluvalweni lokuya esikolweni ngenxa yekusabiswa etinkundleni tekuchumana. Labanye-ke ukhandza kutsi tikolwa tabo tiyashiswa mihla le, lokwenta babe neluvalo lokuchubeka nekuya esikolweni ngoba hleze basenekukhokhwa emaklasini bafundza. Kantsi-ke letinye tikolwa tiyavulwa tiphindze tivalwe, lokwenta babone likusasa labo lishabalala emehlweni abo. Dokotela loluleka ngengcondvo lombuso Mthethwa utsi bayakudzinga kwelulekwa ngengcondvo bafundzi, i-counselling, ngoba lesimo lesi simetima kubo. Nalabo bantwana lasebaniketwe imvume ukuthi bangabuyela esikoleni bayayidzinga le counseling, because right now kuna a lot of uncertainty leyentekako kwelelive. Abati ukuthi engabe esikoleni batawuchubeka baye kuze benginini, kusengafika nembiko kusasa athi-ke sale bahlala ekhaya. So tiningi letimvo letingawabangela lama-anxieties, lokungati kahle hle ukuthi engabe nyalo esikoleni sisaya noma asingasayi, noma batasiyekelisa nini esikoleni. And leyo anxiety leyo-ke ingacausa a lot of pressure esikolweni nanetincwadzini tabo ukuthi bangakhoni ukufocusa kahle. So school based counselors are very, very important ekuthenini bakhone lo bantfwana kukhona kukhuluma nabo about timvo labatesabako nekuthi yini labangakhona kukwenta about those anxieties and those fears. Lo mbuso utsini kuvalwa kwetikolo ngenxa ye-COVID-19 kubathikametile labaningi. Ngiko la kumcoka khona kakhulu ukuthi bantfwana sibafonele i-counseling kuze sizokhona. understand kahle hle ukuthi engabe bona bayiviwa kanjani lenzaba yekuhlala ekhaya bangayi esikolweni, ngoba kulapho la kungavela khona a lot of psychological disorders such as bo anxiety, depression, because bantfu besikolo labanye uva ngakuthi abakhoni ukukhuluma nabo batali babo, bakhuluma kangcono nathishela noma bakhuluma kangcono nebalingani babo. Ngosi solo sigcizelela ukuthi ke tikolo atibe nabo labo psychologists noma labo school based counselors, because ngibo labakhona kubona kahle ukuthi ipersonality yomfana noma bongiyo balomfana engabe bukanjani, ngoba sikolo asiwo nje imcuwa for incwadi kuphela, simcuwa ngoba psychologically siyakhona kubona ukuthi lo mfana uyakhona yini kutiphatha kahle kuma social settings. Uthi noma kunje bafundzi ababambelele emfundweni, bangajiki lithawula kuyoke imfundo yabo. Etindzabeni, ngiyani Msibi ngesembabane. Hlelo lahulumende lokwemukelisa sive kudla selinabele nasesifundzeni saseshiselweni, kanti-ke kamsombuluko libandla lelibuke lolu hlelo kulesifundza lemukelise sive sasenkundleni yaseHosea emphakathini wakaLiba ngamasaka elilayisi. Imiti leli-160 ngephansi kwenkundla yaseHosea emphakathini wakaLiba seyemukele emasaka elilayisi eluhlelweni lwahulumende lwekumukelisa sive kudla lolwaphakanyiswa ngalokusemtsetfweni ngundvunankhulu umhlonishwa Cleopas Dlamini mhla ti-13 kule nyanga. Ncamsile Sibiya lobukelo luhlelo esifundzeni saseshiselweni uchaza kabanti kutsi batalichuba njani lolu hlelo kulesifundza. Hulumende usithumile vele ukuthi sitoniketa kudla kulabo labahluphekile, so kusahamba kahle kakhulu. Sikuniketa ngemphakathi. Namhlanje sitokucala kulomphakathi walapha kaLiba, site kutoniketa imiti lesitoniketa lapha ngile 190 le kustabe nasebufaneni le etulu khona la eHosea, lekutakuthi nakusasa siye kuleminye imiphakathi lapha senkundla yaseHosea. Kusho ukuthi imiphakathi lesibukile thina sibaphalale ngokuthunywa nguhulumende, sibuke yonke imiphakathi yalapha eHosea lengu7, lokunguliba, Bufaneni, Lushini, Ondianeni, Hoho, emuva Nsingizini kanye naManiseni. Sesitawube sesiyachubeka ke siya kuletinye tinkundla, lekufaka ikhathi tinkundla tifana eSigwe, Mathanjeni nasoMntongo. Kanti-ke sikhulumisene nebantfu labadzala labemukele lokudla lababonge bagangatsa kuhulumende ngalolu hlelo. Ekuqaleni sibonga uNkulunkulu losentela tindva, kuyi ngokuthi ngithi lesifuna kwentelwa lusito lwahulumende wakangwane. Sibonga kakhulu kakhulu. Mina ngiyamangala nje ngoba bengibheke nje mina ukuthi kumbe ngidawuthola into lengange 10 liter, ngiyamangala into lengaka, kuyangimangalisa kakhulu. Siyambonga hulumende wakangwane losinakekelako kulesimo lesinje. Nje besingakabheki lutho thina, sithi awunikwa nje lokho lesinikwa kona, kodwa-ke awusekukhulu la sikubuka thina. Ngathi nje inkosi inganibusisa nje vele konke kuqhubeke kahle, siyabonga. Hulumende uhlele kutsi emaswati latinkhulungwane letingema-30 300,000 azuze kulolu hlelo lwekumukelisa kudla. Kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe sikaLiba. Nanoma live lisheshe lashaya ligoli lakamhlaba la 95 95 95 endzabeni te-HIV, kepha-ke tisekhona tikhebesi ekuncobeni leli gciwane lapha eveni, kufaka ekhatsi bomake nemantombazane labachubeka nekuthola leli gciwane ngelizinga lelisetulu. Lokhu kuvetwe ngumcondzisi waka-Nature Khanya Mabuza emhlanganweni nebetindzaba ehhotela le-Hilton Garden Inn eMbabane. Eminyakeni lophelile live laseswatini libe live lekucala elivekatini le-Afrika kushaya ligoli lakamhlaba leminyaka wa-2030 la-95 95 95 etindzabeni teligciwane i-HIV nesifo i-AIDS. Kulo mhlangano nebetindzaba, umcondzisi walenhlangano lengamele lihlelo letibuke tindzaba te-HIV iNature Khanya Mabuza uvetile ukuthi kusekhona tikhebesi letikhona ekuncobeni leligciwane, njengelezinga lesetulu kubomake nebantfwana bemantfombatana labachubeka nekutfola leligciwane. Lapha sibuka kakhulu ukuthi kunebantfu besilisa ikakhulu labasuka eminyakeni lekubo 18 kuya kubo 24, 24 futhi kubo 35. Na ubabuka labantu labo, cishe incumbi yabo abakatest, and abakatest nje kusho bona abakefike kulo 95. Lo 95 ubonga ngilabo make labaningi labatestile, so kufuneka bese siyabuketela ukuthi labo babe naba abakatesti, le level sengefike ekugcineni kwe-HIV. Ngilesitakhutsatha ukuthi kubonakala kungathi sesifake emaphahlawane, sicabanga ukuthi kuphelile, akukapheli. Lapho ubona khona ukuthi akapheli ukuthi labo babe labo ngibo ke labese bathatha le HIV babemikisa kulabantu abebantombazana. So mhlawumbe ke so sitenyalo asesibukete ukuthi ngutiphi letingoni lesibona ukuthi tisele ngemuva kakhulu ngilabo babe labangatesti nemntwana wentombazana namake noma magodi lomncane ekhaya. Umphathi wehlangothi libuka tindzaba te-HIV etiko letempilo iSNAP Muhle Dlamini uthi umkhuhlane i-COVID-19 uthikabete kakhulu tinhlelo tekulwa naleli gciwane njengoba tehle tinombolo tebantfu labavakashela imitholampilo yelive kuyohlola ligciwane i-HIV. During COVID, we were not able to enroll the same number as in 2020. They've been reduced by 49%. So we had the 10% decline in bomake labatethwele to go to facilities. Ma-notified TB cases now are decline. Bantu bebeta for TB, kuto-testa for TB. We had a significant 43% HIV testing services drop in that quarter, second quarter of 2020. Umcondzisi wakaNECHA uphindze waveta kutsi lokunye lokusalela emuva timali tekwesekela tinhlelo tekulwa nekwandza kweligciwane i-HIV, wabekisa ngekutsi 59% wetimali tekwesekela tinhlelo tibuya ngaphandle kwelive. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nginavuma inkosi Nzinisa eMbabane. Ngosa sithatha likhefu lelifishane sisike bahlolwa etimakethe wena ke ungayenza ngoba masibuya tindzaba tiyachubeka. Bayekele bayekele bakuthele uNkulunkulu bayekele bona. Ngithunywe imbube ingwenyama inkosi Mswati wesithathu ukuthi ngitomemetela umthandazo wesizilo lotawucala mhla ka-26 uye kumhla ka-28 kuyona lenyanga. Injongo yalesizilo ukuthandazela kuphiliswa kwelive leMaswati. Sitabe sithandazela kuthula nebunye beMaswati, sithandazela kuphela kwa-COVID nekuphiliswa kwebantfu labaphethwe ngi-COVID. Siphindze futhi sithandazele kuvuswa kwemnotfo nekuphumelela kweMaswati. Siphindze sithandazele umusa nekuvikeleka kwalinye ngalinye eliswati nesive sonke bekunene. Lesizilo ke sitawugcina ngekuthi kube nenkonzo ngemgcibelo ngalomhla ka-28. Leyo nkonzo leyo ke bekunene sitabe siyilandzela kuko bomabonakudze nakuto tonke tingoni tekusakata. Labo ke labagulako bekunene bayakhuthata ukuthi ke bona bangabe badla leto dibhitho lebangatidla kuze kuthi batokhona kunatha emaphilisi. Sicubulo ke salomthandazo sithi ngitaniketa kuthula lokunjengemfula, lesikuthathela encwadzini ya Isaiah 66 verse 12 lapho kuthi khona ngobe naku lokushiwo nguSimakadze iJerusalem iSwatini ngiyawulethela kuthula lokuyawugobhota njengemfula, bunjinga betive bute kuyo njengemfula longenelako. Niyakumunya kuyo nethwalwe ngumkhono wayo, nidlaliselwe emadvolweni ayo. Ayethe Oh Josefa, oh Josefa, ah, bamso, ah, Shisa. Wavuma ula. Oh yes. Sala sabukela wona umsakato wakho wethu Thombe lohamba phambili Swatan TV sibuko semaswati asanza kuzivulela sakwamukela leti tindzaba tinsimbi 7. Tagoma telitulu ticwayisa sive ngemakhata latawubashubisa umkanja kule mpela sonto lesiya kuyo. Kanti tangoma telitulu titsi kune cold front le tawungena ke evene ngayo impela sonto ethathele umsakato Giyane Msibi ihlanganisana ngombiko. Tangoma telitulu ticwayisa sive ngemakhata latawubashubisa umkanja kule mpelasonto lesiya kuyo lekungenxa ye-cold front lekubika kutsi itawufika kuleli ichamuka kulamanye emave lafa ekhasi leNingizimu Afrika nalamanye emave lafa ekhasi iNamibia. Sangoma selitulu Dumisani Sithole sitsi sive kasicinisekise kutsi simbatsa siyafuthumala kule mpelasonto ikakhulukati ngelusuku lwangelisontfo. Kuna cold front lesiyibhekile kutsi igcine ifikile eveni icala umthelela noma ukuvakala kuthola kufika kahle lapha ngemigcibelo ekuseni, kusho ukuthi kutawube sekuba nemshintsho. Ama-temperatures naliya ngokuphela liviki atabe asedulu ikakhulu lapha ngalesihlanu, so agadze ukuthi ngathi athi phakaphakama mane-ke nase ehla sekufikele cold front atabe seyehla ngathi kwanyalo akhomba ukuthatha kwehla kakhulu ngenyanga, ngoba nje nangemigcibelo siwabheke ukuthi ehle nase kuyabonzambama ehle kubutheni agcine ehle kakhudlwana ehla kwendlula khona lapho. Tikhona-ke netimvudlana letingaphekeletelwa nakudvuma letitawutholakala eveni naye icale cold front khona bomgcibelo. Lisontfo ngoba phela le cold front yona lapha etindzabeni takubo Lesotho noma-ke kodwa Mkesberg Mountain sibheke ukuthi lisinowishe lisondo nalo solo kuliyabanza futhi bungqono saze kuvakale mhlawumbe nase kusuka leviki lelitako. Lisho singacishe sizinje ngalamafishane sibheke ukuthi kube nelishintsho elincane kunamuhla kusasa kungathi ama-temperature ashobela phasi kancane, ngalesine nangalesihlanu ayaphakama, lokusho ukuthi isimo selitulu sikahle kutabe kufuthumele sibili kakhulu ngalesihlanu kutabe kushisa eveni bese sekuyabanza kubanze kakhulu ngelasonto ngomgcibelo. Lamakhata-ke atawuvakala eveni lonke jikelele laseSwatini. Kantsi-ke besimo selitulu batsi batabe bachubeka basatisa sive ngekutsi saya kuyo imphelasontfo ingabe emazinga ekubanza atawuma kanjani. Etindzabeni nginguGiyane Msibi eMbabane. Basomabhizinisi labancane labathengisa umsebenzi wekubata embadlane batsi-ke kubhedvuka komkhuhlane i-COVID-19 batsikabete kakhulu, kodwa-ke nanoma kunjalo emakhasi etekuchumana lesingatsi-ke pheceleti ngema-social media platforms basite kakhulu-ke kutsi imikhicito yabo ibonwe eveni. Labo somabhizinisi-ke bakuvete lokhu ngesikhatsi baqoqisana nebetindzaba talomsakato. Kuthe nakubhedvuka umkhuhlane we-COVID-19 eveni kwancipha tivakashi letivakashela live lebediyaye tifike titsenge nemkhicito yelive lemnyenti lefaka ekhatsi leyo lebatwako. Bosomabhizinisi labancane labatsengisa umsebenzi wetandla endzaweni yaseMbadlane batsi lo mkhuhlane ubatsikabete kakhulu njengoba belishona lilanga bangakatsengisi usho nakunye. Asikhanza abantu bahlangene ngakhona, we try to talk about the business nema-locations ethu ukuthi sitholakala kuphi. For example, esompheni nje kune-program lapho khona se-advertise ama-business ngayinye whichever mzalwane lonayo yabona usho ukuthi utholakala kuphi, because even our church iyatholakala on the social media platforms so that labamfu labachamuka from afar bakhone kusithola. Yes, but kukhuluma ngekuthi tivakashi tiyafika yini ngalana selincane leli zinga labo labafika ngalo ngala, because abakhona ingena kahle emagedeni and nalokuthi noma bebafikile kwanze ukuthi they want these things at lower cost because nabo sebangene ngekudula la kaNgwane. Yes, so thina vele kuyasithikabeta vele kakhulu la business. Sazama ke ukuthi mhlambe plan B ukuthi singakhona mhlambe ukuthi si explore the business. We have tried to use a social media. Ngicabanga ukuthi bekungiyona mhlambe lengakhona ku reach those people labale khashana labangakhona kubona lokulesikhangi sabo. kanjena ngalesikhathi lesinjena se-COVID. Uyasebenza wona lo, angeke ngithi 100%, but nje ke uyasisebentela. Labo somabhizinisi labancane bachubeke baveta kwekuthi nanoma ibhizinisi seyingcono, kodvwa bahle baba nebulukhuni bekutfola kwekwakha lemikhicito yabo. Etindzabeni kubika Thembelihle Maguchwa, Tfombe Ngithemba Shabangu Embadlane. Luphiko lwahulumende i-Micro Projects elivakashele eSigwe, lapho khona-ke belibuka emabhuloho lasihlanu lahlanganisa inkampane yemalahle eMaloma Colliery nemimango lengaphansi kwenkundla yaseSigwe. Umcondzisi wakwa-Micro Projects Sibusiso Mbingo utsi lamabhuloho kumele alungiswe njengoba kakengceki uma kunetimvula. Emabhuloho lasihlanu lasetjentiswa inkampani yemalahle iMaloma Colliery nesive saseSigwe atawulungiswa kutse madvute alungiswe luphiko lwahulumende i-Micro Projects. Umcondzisi waka-Micro Projects Sibusiso Mbingo utsi iMaloma Colliery nanayo kukhona letakufaka ekwakhiweni kwalamabhuloho. Mbingo ubongele nkampani ngeligalelo layo ekusiteni nasekutfutfukiseni sive saseSigwe, kulandzela kutsi lenkampani itsembise kusita tikolo letingephansi kwenkhundla yaseSigwe, kufaka ekhatsi imphahla yekulungisa sikolwa lesiphakeme sakaNduna 18 lesashiswa. Njengoba sathi ukuthi iMaloma Mine ikule phasi inkundla yaseSigwe, kubukwa namhlanje na emabhuloho latsintsa kakhulu le mayini yaseMaloma. Njengoba sathi le mayini isebenta nesive, namhlanje bekutobuka nje ukuthi amabhuloho lakhona lapha la ahluphe kusahambiswa lamalahle ngimaphi langafuna salungiswe masinyane, kungabe kulungisela inkampani yaseMaloma kuphela, nekulungisela sive nje salapha ukuthi sikhone ukuthi sithole sikwewela kule mifula le yaMaloma. Lesingachaza ke lokunye kungaba ukuthi ungathi kukhona sivumelwano lesitawakhiwa masinyane lesichumanisa beMaloma nesive sala ekutheni nje kungasita baba inkampani eMaloma ingasita kuphi. Ishito indvuna lapha kaNduna 18 labesikhona khona ukuthi baseMaloma sekukhona sebakuthembise kusita tikolwa letiphasa enkundla yeSigwe. Kubonga ke baseMaloma ngokuthi kube khona bakubisela kwesiveni bayinkampani kutama ukuthi basite etikolweni, bathembisa nokuthi nalamabhulohweni njengoba beniwahamba namhla nakhona kukhona bafuna ukufaka. Kwanamhla bekukubuka nje ukuthi letakhiwo tingalungiswa kanjani tibe sesimeni, nokuthi ke vele ingabita malini. Lokhulumele inkampani iMaloma Colliery Carl Smith utsi kulungiswa kwalamabhuloho kutawucinisekisa kutsi tisebenti tabo nesive lesisebentisa lemigwaco baphephile. Should it start raining, we could have access issues. So overall, I think Micro Projects is working well in and amongst their communities, trying to ensure that the problems we had with the last heavy rains are attended to as best they can with the limited finances. So I'd like to thank them for their assistance. Smith utsi liphupho labo kutsi lo msebenzi wentiwe uphele isikhathi setimvula singakacali, njengoba lemigwaco ibese ayisahambeki lingana. Kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe sikaNduna 18. Bankosi yasemakethe takamhlaba sihlangabethe nangombiko wetimali. Standard Bank. It can be. Kasiphinde sikwamukele ngolelo muhle sesingena kithi indzaba temidlalo. Umqeqeshi wemidlalo wamatubane kuleli Muzi Mabuza uthi tingijimi takuleli letingaphasi kweminyaka lengama-20 lebeti ngenele emidlalo ye-World Athletics Under 20 Championships betivele-ke tilungiselelwe ngendzaba yemkhuhlane i-COVID-19. Mabuza-ke bekakhuluma ngemuva kokuthi inhlangano legamele ematubane kuleli ivete kutsi tingijimi takuleli letimbili titfole lo mkhuhlane. Evikini leliphelile ngigijimi takuleli letingaphasi kweminyaka lemashumi lamabili tangenela imidlalo yema-World Junior Championship edolobheni leNairobi, eKenya. Letingijimi tagijima sikhatsi lesingaze sagijinywa ku-relay lesingu-41.34 seconds esigabeni se-4 by 1. Inhlangano lengamele umdlalo wematubane kuleli ikhokha umbiko ngomsombuluko ukuthi timbili tingijimi takuleli titfole umkhuhlane we-COVID-19 eNairobi. Muzimabuza longumqeqeshi womdlalo wematubane uthi lokho angeke kubathikabete engcondvweni njengoba bavele batshelile ngesimo lesikhona emhlabeni. They've already seen, if you notice, because they're sports people, they've seen the Euro taking place, they've seen some Diamond Leagues taking place, they have seen also the Olympic Games taking place. All these were sporting activities that took place under COVID-19. And at sports people, what we always try to do, we try to ensure Mabuza uthi letingijimi kusitile ukuthi tibukele imidlalo yangephandle lebedlalwa noma ikhona i-COVID. Like identify with these activities, identify with these athletes that are involved in these sporting activities. So mentally, psychologically, I would say they were ready for all the possibilities. Letingijimi letimbili okungu-Ayanda Malaza kanye naWenzokuhle Msibi kunginyalo basekuvalele emalanga lalishumi namanye ehhotela leKasari eNairobi, kantsi basele nadokotela wabo lokungu-Dr Mkhatshwa, kantsi nemindeni yabo ibikelwe. Lobiko lomsakato Eswatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini eMbabane. Mengameli wenhlangano yalabakhubatekile lapha Evan Sipho Dlamini uthi ke bayinhlangano bayethemba kutsi live leSwatini litoyingenela imidlalo yema-Paralympics ngeminyaka wa-2024. Dlamini-ke utsi likomiti lelitobuka lemidlalo litosukunyiswa masinyane. Tsetsele emsakato yetemidlalo Linda Dlamini hlanganisana ngombiko. Ngalesibili kulona leli viki lelisetulu, imidlalo yebantfu labakhubatekile ema-Paralympics atosukunyiswa ngalokusemtsetfweni eveni laseJapan. Live leSwatini liyite-ke badlali abangenele lemidlalo, kantsi mengameli wenhlangano yalabakhubatekile kuleli Sipho Dlamini utsi bayethemba kutsi bakhona labatomelela live emidlalweni yama-Paralympics lotako ngeminyaka ka-2024. Nababona bavela nabo labo bantwana labo bathola lama siyacabanga lokho ukuthi kulawa ladabo ema-Paralympics la-2024 yini kungenteka sibe nalo licembu lelitawuya le lapha kutabe kudlalwa khona kulelo live lelo kutabe khona imibala ama-Olympics khona, ngoba emalokwanyana emalungiselelo ekwakha ibandla labo-Paralympics lakithi asikopheleni leseduze. Ngekusho kwaDumisani Ndiwane lokhulumela inhlangano lengamele inhlangano tetemidlalo kuleli, likomiti lelibuke kudlala kwalama-Paralympics litawusukunyiswa masinyane. Imidlalo yema-Paralympics iyaqala eveni laseJapan ngalesibili, kantsi iyophela mhla ka-5 ngenyanga letako. Lobeki lomsakato Eswatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini. Onkosi leto temidlalo tigucela tensimbi yesikhombisa, kantsi lesingakahambi asiphinde sibuke nathi bethamba phambili kulolu suku lalomuhla. Umhlonishwa Ndvunankhulu Cleopas Dlamini sewungenele umcimbi wekufungiswa ngalokusemtsetfweni kwamengameli lomusha welive leZambia Hakainde Hichilema kanye nelisekela lakhe Mutalo Nalumango. Live leSwatini nalamanye emave esifundza saka-SADC liyachubeka nekubamba imihlangano ngetindlela tebuchwephesha kubuka bumcoka nemitselela lengahle ite netitifiketi letikhomba kujovelwa umkhuhlane i-COVID-19, ikakhulukati leto zitfolakala kubongcondvomshini pheceleti ema-digital certificates. Kanti-ke Sikhumbuzo Shongo longumsolwa ecaleni lekudubula abantu lababili labafaka ekhatsi umkakhe Ejabulile Nkonyane uvusele inkantolo yamantji wakaManzini ngalesibili. Masalamahle, sivele sitibeke phansi 7:00, 7:00 titawulandzela sesiphuma lizinga lekushisa nekubanza lemadolobha akithi lakhetsiwe lakusasa lelandzela ngaleto. Inkosi ichubekisela umusa emakhaya, nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.